Lazo Camante, muchas gracias, muy amables. Gracias. Bueno, pues Lazo Camante es el idioma de nuestros abuelas y abuelos que hablaban aquí en Tenochtitlan, aquí donde está fundada esta ciudad, nuestra herencia colonial, ya saben, el mayor de los genocidios, tenemos ya más de 500 años resistiendo, ¿no? Así que no es nuevo esto que nos están imponiendo estos títeres del imperialismo, esta mafia en el poder que hoy se quiere apoderar, ¿no?, de todas las riquezas, hacer sus negocios. Entonces, pues nosotros estamos conscientes de que el arte, la cultura, las canciones, todo lo que han estado ustedes presenciando aquí, por lo cual yo también les quiero dar un aplauso a todos y a todas por estar esta noche resistiendo el frío. Este es un bastión de resistencia cultural, este gran monumento a Beethoven aquí afuera de Bellas Artes. El compañero Llanero no lo comentó, pero él hizo una huelga de hambre hace ya casi 30 años aquí para defender este foro. Él tiene escrito un libro y nosotros como grupo Factotum, que bueno, ya mi compañero Miguel ya partió al Mictlán en una lucha contra el cáncer, después pues seguimos resistiendo, yo ya con un trabajo como solista. Mi nombre es Rick Salga, soy Osamat Simboy. Espero que les guste este trabajo que hemos preparado esta noche. Estamos presentando también un nuevo disco, que vamos a cantar también algo de las canciones del ayer y de hace tiempo también, y de las nuevas canciones. Esto, como decía Enrique, es un poquito de música en náhuatl que escribimos gracias a la enseñanza de Macuilxóchitl, era una gran maestra y cantante en lengua náhuatl. Ella pues también ya partió al Mictlán. También le estamos dedicando este homenaje el 8 de diciembre, se lo íbamos a hacer antes, pero pues ya que estamos aquí con todos los compañeros, qué gusto estar dedicándole esta canción. Ella vino y se paró aquí también a cantar como en estas noches frías. Ella era además mi madre. Mexica Tiagui, amo Tiwiwi. Mexica Tiagui. Mexicanos, adelante. Despertemos. Y las piedras nos hablarán con la verdad. Seguimos resistiendo, porque cortaron nuestros frutos, quemaron nuestro tronco, arrancaron nuestras ramas, pero nunca pudieron ni podrán matar nuestras raíces. Mexica Tiawi, Chihuahua, oh, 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 oh. Chihuahua, oh, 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 oh. Chihuahua, oh, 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 oh. Kiwi.
palmitas, venga. Chihuahua, oh, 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 oh. Chihuahua, oh, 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 oh. Calentarnos. Chihuahua. Esas gargantas, a ver, venga. Chihuahua, oh, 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 oh. Chihuahua. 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 Para quien se pregunta qué quiere decir Chihuahua, es un verbo en agua que quiere decir vamos juntos a construir un México de justicia y dignidad para todos. Chihuahua, oh, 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 oh. Chihuahua. Chihuahua. Bueno, para que ahora sí canten y se quiten la pena, es que luego nos da pena, ¿no? Sí, porque pues luego nada más estamos así con la visión y pues ahí pues no nos ve nadie y sí nos ponemos a cantar las de Justin Bieber, ¿no? Entonces, pero bueno, esta noche vamos a cantar esto que además estamos cantando en agua y pues para hacerlo más, para que canten de veras, a ver, vamos a hija o hijo de Peña Nieto el que no cante, ¿sale? Sí, para que cante, ¿no? Chihuahua. Como nadie quiere ser así, hijo de Copetes. Venga. Chihuahua. Venga, sí. Chihuahua. Oh, Chihuahua. Chihuahua. Lazo Carota, muchas gracias. Qué bonito canto. Gracias.